Baiklah, hadirin yang berbahagia, untuk selanjutnya merupakan acara inti pada hari ini, yaitu mau'izatul hasanah, yang hal ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan dari Pamekasan. Kepada beliau dengan penuh hormat dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin al-amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, para ustadz, para ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama sè akompol è majlis mobarok arè samangkèn, kong-langkong juru kunci dhâri Asta Bhuju' Mudin otabâ Kèyaè Mudin, salèrana sè molja Kèyaè Syukron beserta sadhâjâ panitia, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Pong-pong mèlo terrang, kobâtèr toron, tako' acara ta' khidmat, dhâddhi to the point, langsung abdhina tor-matora. Abdhina ghi' buru sempat berbincang-bincang sareng para ustadz, para kèyaè è mosolla tentang masalah Kèyaè Mudin otabâ Bhuju' Mudin. Mudin ka'dinto para rabu dalam lingkaran sejarah tidak bisa dipisahkan oleh kerajaan-kerajaan Islam yang masuk di Indonesia dhimèn. Kerajaan Islam ka'dinto para rabu sè bâdâ neng Indonesia untuk alaksana'aghi ekspansi dakwah ke daerah-daerah. Ka'dinto tantona kodhu andi' orèng-orèng yang bisa menyebarkan agama, latèn abimbing ommat, mengingat agama sè è bâbâ ka'dinto sè bâdâ bânnè Islam, tapi justru adalah Hindu-Buddha. Maka kemudian dibentuklah petugas-petugas agama ke desa-desa. Menurut sejarah, ka'dinto nyamana bâdâ tello'. Bâdâ nyama Qayyimuddin, bâdâ sè anyama Hakimuddin, bâdâ sè anyama Imamuddin. Coma, ma'lè ta' pot-rèpot bân rèng Madhurâ bân Jhâbâ, dhi-budhina pas togel dhâddhi Mudin. Paham, ghi? Ka'dinto sejarah. Sejarah. Sampèyan bisa diklik, ka'dinto bâdâ Laduni online ka'dissa', klik panjhennengngan neng anu ka'dissa'. Asal muasal sejarah Mudin. Bânnè ngangghuy U, ghuy O, Mudin. Ka'dinto sejarah. Ini sudah diteliti oleh para pakar sejarah. Nah, È papangkasan ka'dinto para rabu, bâdâ sèttong kèyaè nyamana Modin Tèjhâ. Dhâddhi bâdâ kèyaè nyamana Kèyaè Modin Tèjhâ. Ka'dinto terkenal mulai taon 1900-an. Di sebelum kemerdekaan, jhâ' 1900. Èngghi, 1900-an. Bahkan bhuju'-bhuju' sè dâri lowar, sèttong conto dâri Sumenep, ka'dinto maso'a dâ' ka Pamekasan, kènto amit dâ' ka Bhuju' Modin Tèjhâ. Karna sè andi' kakobâsaan urusan agama adalah Modin, ya tadi itu, Hakimuddin, Imamuddin, Qayyimuddin. Nah, dan ghulâ mangkèn kènto bâk curiga, ka'dimma juru koncè ka'dinto. Ka'dinto astana èngghi. Nah, pon. Ka'dinto bangunan ka'dinto, pasèra sè abângon? Orèng mangkènan ampon, paghâr-paghâr ka'dinto. Oh, orèng mangkènan èngghi. Ka'dinto para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Ka'dinto sè asta-asta kadhi ka'dinto para rabu, kenapa ada Bhuju' Modin? Kaulâ mator ghellâ' dâ' ka sala sèttong kèyaè, kènto asli Sampang. Kènto ternyata sapsuk ghi' bhuru. Bâdâ sè adhâbu Bhângkalan, bâdâ sè adhâbu Sumenep. Ka'dinto ternyata memang pendatang. Lah, ko' mon pendatang, kaulâ wah yakin bahwa itu adalah perintah dari raja, perintah dari penguasa kaangghuy menyebarkan agama neng tempat ka'dinto. Maka bhâi koca' Bhuju' Modin. Pon, titik ka'dinto, sampèyan malè ngartè. Èngghi? Loh, sampèyan sè katoronna Bhuju' Modin panèka mangkèn sè hadir panèka, berarti sampèyan mangkèn nèka punya beban moral. Apa bebannya adalah kodhu bisa alanjuttaghi dâ' ka lalampan kabhâghusân sè pernah èghârâp sareng Bhuju' Modin. Karena ayatnya jelas, Pak. Mon terro èpapolonga ghu'-lagghu' è sowarghâ, mon ghun adhâsar katoronan ta' èpapolong. Ta' èpapolong. Mènabi kaulâ bân sampèyan terro èpapolonga neng è sowarghâ, ka'dinto para rabu, sèttong, kodhu bâdâ cinta dâ' ka orèng sè ètoro'a panèka. Nomer duwâ', kaulâ bân sampèyan kodhu bâdâ lalampan sè èterrossaghi. Buru èpapolong. Kaulâ mokka'a kètab nyamana Tanbihul Mughtarrin, karangan Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ka'dinto è kètab ka'dinto adhâbu, "Sènga' mon ghun tao hadis, yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba, anta ma'a man ahbabta, al mar'u ma'a man ahabba." Orang-orang itu nanti akan èpapolong bân orèng sè èkacintain. Jangan pernah terperangkap oleh makna zahir hadis itu. Kor la ècinta èpapolong, kor la ècinta èpapolong. Ta' èpapolong mon lalampanna ta' ètoro'. Ta' èpapolong mon ghun lalampanna ètoro'. Anapa? Dhâbuna Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, Bani Isra'il ahlul kitab ka'dinto cinta ka nabina, kèng ta' atoro' ka nabina. Yâ budhu. Ka'dinto jâwâbbhâ Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ayatnya jelas. "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'. Kullu mri'in bima kasaba rahin." Orèng-orèng sè iman, bhâi sè ètoro' bân tarètan-tarètanna to-potona padâ iman. Nah, kodhu padâ iman nèka. Lalampan toro' padâ iman. "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Bi' engko' èsosolaghi, èpapolong bi' engko' jârèya bân to-potona padâ èpamaso' ka sowarghâ. "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Bi' engko' ta' èrang-korangè jârèya kalakowanna. "Kullu mri'in bima kasaba rahin." Orèng rèya èstona èghâdhinaghi kodhu tebbhus dâri kalakowanna. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka ongghuna èghâdhinaghi. Dhâddhi mon binè'an segghut maghâdhi emmas, ka Pegadaian, sajân Pegadaian menyelesaikan masalah tanpa masalah. Bahkan, ghuru bânnè menyelesaikan masalah tanpa masalah, justru nambah masalah. Èngghi napa bhunten? Èngghi, menyelesaikan masalah tanpa masalah, mon tambah masalah, jadi ngaotang malolo. Mon aotang malolo, para rabu, mon ta' majâr, ghu'-lagghu' èlèlang. San èlèlang, jhâ' tambah masalah. Bânnè menyelesaikan masalah tanpa masalah. Kaulâ bân sampèyan nèka, alhamdulillah. Wah, Bu, mon sampèyan nèka bisa maghâdhin mobil, sampèyan nèka bisa maghâdhi emmas, Èstona ghulâ bân sampèyan èpaghâdhi, kodhu tebbhus. Napa tebbhusna? Amal. Mènabi ghulâ bân sampèyan nèka abhândhâ amal, ètebbhus bân amal, ghulâ bân sampèyan salamet è ajunanna Allah. Padâ bân na'-kana' bhâji'. È bhâji' ka'dinto para rabu, orèng ka'dinto Banyumas ka'dinto, ènggi. Orèng Banyumas ka'dinto andi' bâji'. "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi." Bân-sabbhân bhâji' panèka para rabu èghâdhinaghin, kodhu tebbhus kalabân kèka. Dhâddhi mon ghi' ta' èkèkaè, berarti ghi' ta' ètebbhus ghâdhina. Ma' pojhur Allah bânnè paghâdhâyan. Mon jhâ' sakèng Allah ka'dinto berfungsi sènga' paghâdhâyan para rabu, mon ta' ètebbhus, èlèlang, ya Allah. Lobâr ana'na sampèyan mon pas èlèlang. Pojhur Allah ka'dinto Rahman Rahim. Coma ca'èpon ulama para rabu, mon ta' dhuli èkèkaè, bahkan pajhât la ta' èkèkaè sakalè, segghut ollè masalah. Ghi' ta' marè sèttongnga, sèttongnga. Ghi' ta' marè sèttongnga, sèttongnga. Ca'èpon Kèyaè abdhina lambâ', bâ'ân jârèya, mon segghut bâdâ masalah, ghi' ta' marè sèttongnga la dâteng sèttongnga, ghi' ta' marè sèttongnga dâteng sèttongnga, dhuli mator ka eppa'an, berarti bâ'ân jârèya lambâ' ghi' ta' èkèkaè, kowa. Kèng mon la towa ghi' ta' èkèkaè, jhâ' mènta ka bapa' mellè dhibi'. Oh, hoy. Mon la rajâ la towa la bisa nyarè pèssè dhibi' ka Jakarta, sampèyan nèka ampon la marantau nèka ka man-ka'emman, mangkèn apolong enga' nèka. Mon la bisa mellè embi' dhibi', napa polè pajhât la juwâl satè sampèyan? Jhâ' la juwâl sambelli kaangghuy èsadhâkaaghi ka orèng. Kèkana sèra? Yâ kèkana dhibi'. Mon lakè' duwâ', mon binè' sèttong. Anapa mon lakè' ma' duwâ' tanggung jawab rajâ? Kèng bân orèng pas sampè' ghâbây jâ'-ghâjâ'. Anapa ma' duwâ' mon rèng lakè' polana cèthagghâ duwâ' èkowa? Kaulâ ta' parcajâ sakalè. Nèka bhâi-ghâbâi nèka. Bhâi-ghâbâi. Yâ mon binè' colon duwâ'. La ta' bahaya, padâ bahaya kèya. Cèthak bân colo' padâ bahaya kèya. Cèthak nèka nyoghugân, colo' abhânta'an orèng. Padâ bahaya. Mala dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aktsaru ma yudkhilun nasa an-nara al-ajwafan." Sè palèng bânnya' mamaso' manossa nèka ka naraka ghârâ-ghârâ duwâ' lobâng kènè' pè'-copè' kèng ler-mèller. Nèka, sè madhâteng corona ghânèka. Ghânèka. Sampèyan mon bâdâ corona, bâdâ Covid-19, bahkan mangkèn marè ka sapè panè. Yâ kèng bocor, yâ bânnè bocor, nah. Yâ mon polana mon tèmbhâng marè ka orèng iki. Yâ kèng ta' langkong jhâ' pas ngoca'an, aduh, jhâ' ghun sapè jhâ' ngoca'an sanèka. Orèng sè andi' sapè mon pas ghering kabbhi pas matè, padâ ghering ghi' maghi orèng jhâ' la pola. Èngghi, bhender ghi? Yâ, ghulâ mator ka rèng-orèng, bhâmbhâng nèka èsyuting. Sènga' jhâ' jâ-rajâi fitna masalah jhuko' sapè. Nèser ka rèng adhâghâng dhâghing. Nèka mangkèn nèka panyakèddhâ sapè, nèka rajâ'ân fitnana bân panyakèddhâ. Padahal tadâ' orèng ngakan dhâghing sapè, wah, ngolpa. Wah, jhâilân matè, wah, adâ'. Kèng ghun orèng, wah. Anu, fitna, fitna. Bakso ta' paju, ta' paju bakso. Notop mangkèn bakso. Notop bakso mangkèn. Sè paju nèka kontol-pentol sè ajhuwâlân ka kantowan paju nèka. Bâ mon bakso sè atoju', ta' paju. Mala mangkèn nèka mon bâdâ pertemuan-pertemuan, pas èomommaghi bân panitia nèka, "Ta' langkong ghellâ' nèka, satèna bânnè satèna dhâghing ghânèka." Ajâm nèka. Jhâ' arapa makè ta' èomommaghi sanèka. Nèka jhân jit-jit ka sè ngakan apa? Èngghi, bhender ghi? Padâ bilân ghi' Covid-19 ghâruwa. Ghâruwa para rabu bânnya' sè ghering ghârâ-ghârâ ngètèk, bânnè ghârâ-ghârâ capo' panyakèt. Ngètèk-ngètèk ghering. Ngètèk-ngètèk ghering. Jhâ' rèng pèkkèran panèka. Pèkkèran panèka 80% pangarona katèmbhâng dhâ'ârân. Mon dhâ'ârân nèka 20%. Sampèyan andi' panyakèt napa bhâi 20%. Conto, sampèyan andi' panyakèt kencing manis. Ta' ollè ngakan manis. Tolos sampèyan capo' liver mon ta' manis sakalè. Dhâ'âr manis, kor sè penting atoro' dhâbuna Allah. Napa dhâbuna Allah? "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Ayo kakan, ayo ènom, sè penting jhâ' bi-talebbi. Allah sè adhâbu ghânèka. Bhender ghi? Iyâ, makè la ta' ècapo' panyakèt mon bi-talebbi, pagghun. Bhender ghi? Pokok jhâ' bi' talebbi. Sampèyan andi' asam urat, kolesterol, pas tatemmo bân durin. Dhâ'âr. Kor jhâ' sè penting pas tello bungko tello' pas èghâdhibi'i. Pèrot, Pak. Sè penting la dhâ'âr, marè terro wis. Kan begitu, kan? Mengapa Nabi Muhammad itu sehat? Karena Nabi Muhammad begitu, tidak pernah berlebih-lebihan. Karena terus terang, Pak, dhâ'ârân ka'ènto nyaman ta' nyaman dâri jhilâ ghân lè'èr, dâpa' ka tabu', dâ' padâ. Mala sè cè' nyaman, mapanas ka tabu', peddhis rowa. Mon parlo war-kalowarna mapanan sè paè' ghâruwa. Nèmbhâ sè nèngal. Kalowar lebur kol-bungkolla. Èngghi. Mala mon sè pan-mapan panèka kalowar ta' lebur, bhunten. Dhâddhi, dâri ka'dinto, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhâ' bi' talebbi. Tapè mon urusan pèkkèran para rabu, 80%. Makè ta' ghering-ghering. Bu-ibu kaulâ matora, sampèyan mon alabât rèng matè, ghâruwa jhâ' jhân pamatè. Bâdâ rèng maksod Kè Musleh, sanèka. Alabât rèng matè sampèyan, bâdâ rèng binè' ètèngghâl patè lakèna. Sampèyan alabât, bi' sampèyan ghun bherrâs. Musibana rajâ. Bilâ sè matè, Bu'? Bâri', Lè'. Duh, ya Allah. Jhât sanèka, Bu', mon rèng sabbhâr, tarapas, kaulâ jhâ' nangès. Kènè' bânnè ta'ziyah, kènè' nyamana, bânnè bâr-nyabbhâri, jhân manangès ghânèka. Sanèka bhâsana, coba èdingngaghi. Sampèyan mènabi alabât, ghuru, tèngghâl, Bu', pasabbhâr ghi, Bu', ghi. Mon polana mon tèbâ ka kaulâ padâ ta' sabbhâr ghi, iyâ, Bu'. Tèngghâl torè. Malar moghâ dhâr bi' Allah Ta'ala èghântè'ana kabhunga'an. Sanèka. Pola kèng la bâdâ pastè nga' nèka, Bu'. Sanèka. Iyâ jhâ' lak-nyolak. Dina, Bu'. Kor ghi' sehat pagghun nemmo polè. Orèng apa jârèya? Lu jhâ' lakèna ghi' ta' kerrèng lem kobhur. Lè panyarèya polè. Yâ, ka'dinto. Lah padâ na' empèyan nèka pot-nyapot rèng ghering, nyandhâ' rèng ghering. Jhâ' jhân pamatè ghâruwa. Sakè' napa empèyan, Lè'? Wah, liver. Duh, ya Allah. Wah. Bâh, anapa, Bu'? Padâ bân tang tatangghâ capo' sakè' liver. Seddik, bâh, samangkèn, marè to'-petto'. Lekkas matè. Ampon, ampon. Dhâddhi pasabbhâr. Tèngghâl, Lè', pasabbhâr, Lè'. Jhâu dhi nyabâ ghânèka mon liver ghânèka. Masè nèka, kok. Nyabâ kan dinna', Lè'. Liver dinna', jhâu dhi bârâmpa kèlan dhi. Anu, ghuru, pennang-tennang, ghuru. Èngghi. Pon. Kita lanjut. Napa lalampana bhâghus Kè Imamuddin ghânèka, Bhuju' Muddin? Ghulâ ta' tao ka sejarana, tapè ghulâ matora sèttong kalimat, sèttong dhâdhâbun para rabu, sè bisa ngaterraghi orèng dâ' ka pangkat sè tèngghi. Mator ghi. Nèka nè. Manjengnga. Ollè kobâsa. Jadi, mon ghun tokang syuting kan padâ marè bâjâr kèya, tè. Apa ta' iyâ? Lè padâ-padâ lakon. Makè son lè padâ lakon. Nalèkana, apa? Mic bâk jhâu, posang deh. Ya, lè, malè ta' ghun engko' malolo sa' lè-palè. Pon. Cocok, ta' cocok ya, bâdâ. Pon, ghulâ matora. Arba'un tarfa'ul abda ila a'la darajat wa in qalla ilmuhu wa amaluhu. Bâdâ empa' kalakowan, èolangna polè. Bâdâ empa' kalakowan sè bisa matèngghi manossa ka'dinto dâ' ka dârâjhât sè palèng tèngghi, ka'dinto èangka', èpatèngghi dârâjhâddhâ, wa in qalla ilmuhu wa amaluhu, makè èlmona sakonè', makè amalla ta' patè bânnya', kor empa' nèka èkaandi' ghulâ bân sampèyan, nèka dârâjhâddhâ ghulâ bân sampèyan bhâkal èangka' bân Allah Ta'ala. Amin. Nèka lalampana Bhuju' Muddin. Pastè nèka, pon. Pastè. Napa'an ka'dinto? Tong. Al-hilmu. Dua, wat-tawadhu'. Tello', was-sakha'u. Empa', wa husnu khuluqin wa huwa kamalul iman. Nomer tong, al-hilmu. Apa hilmu? Sabbhâr. Apa sabbhâr? Tarkul ajalah, ta' patè kabhuruwân. Harus sabbhâr. Wa qila, sabbhâr panèka al-habsu, nahan, ghuru sabbhâr. Sampèyan mangkèn nèka, è pangajiân nèka, Kè' tengnga, kè' tahan bân sampèyan, kè' terro ngajhi, harus sabbhâr. Bhender, ghi? Pegghel sampèyan ka sèttong orèng, ngotem sampèyan. Jhâ' sakèng ngotem nè bisa-bisa. Lu jhâ' kènè'an bân sampèyan. Artèna makè èpacandhâra sampè' ngalèlèng pèlèngna bisa sampèyan. Kèng sampèyan ret-ngaret sènè. Harus sabbhâr. Berarti begini, orang sabar itu bukan tidak punya emosi. Mon orèng ka'dinto ta' ghâdhuwân emosi, ghuru bânnè sabbhâr, dhunggu. Ya kan berarti bâdâ sè pegghâ' sarapa, Ka'? Mon ta' pegghel sakalè. Lengngè sèrè. Cokotaghi orèng. Ta' ngakan. Kan pegghâ' sarapa. Ghi, bhender, ghi? Andi' binè kala' binè bân orèng. Kan pegghâ' sarapa. Bhender, ghi? Kèng, kèng, ghuru. Sè koca' sabbhâr nèka ollè nahan. Mangkana kalimatta "wal kadhiminal ghaidha." Nahan pegghel. Mon ghaid nèka pegghel sè bâdâ è kanto. Mon ghadhab nèka ngotem. Nèka nè, èpasandhâr, "Kurang ajar, mon duar," aro ghadhab. Kèng mon sè dâlem kanto nè nek-ngonek ru, ghaid nyamana. "Wal kadhiminal ghaidha," kanto nè. Kèng malaran. Ta' bisa, tan. Ghulâ mangkèn nèka ta' bisa, tan. Dek, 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 sanèka. Ghi, bhender, ghi. Anapa orèng mon menahan rindu, mon matè, nèka matèna matè syahid? Kan bâdâ, "Man mata isyqan, mata syahidan." Sapa orèng sè matè dâlem kabâdâ'ân menahan rindu, maka dia mati syahid. Rindu bagaimana? Terro ka orèng ta' èkabâdâ. Neng, neng. Kèng tako' maksiat, neng, neng, tahan, tahan. Dâlem matè, matè syahid. Jadi, rindunya kaènto èsempen, iki sambi sampè' ka sowarghâ. Amin. Aduh, amin, iku. Aduh, aduh, aduh. Enten ta' amin, dâr teka ajhât, Pak, wah. Dhâddhi nahan, nahan, dhâddhi nahan para rabu. Mangkana dhâri ka'dinto, ghulâ bân sampèyan, ghulâ non. Dhâddhi sè koca' sabbhâr begitu. Bâdâ sè adhâbu, sabbhâr ka'dinto tarkul ajalah. Apa tarkul ajalah itu? Tidak terburu-buru. Ta' keburuan dhâddhi orèng, santai. Santai dalam arti kelakuan, dhâddhi ta' keburu sè soghiyâ. Santai-santai, mon bâjâna dâpa', dâpa'. Sanèka. Sampèyan, sampèyan, noko ghuru la togu, gitu. Tanu, la kowat mellè mobil, iyâ, engko' makè dâlâ pelengngen sè ngeppaè mon ghi' bânnè bâjâna ta' bisa. Jâ' pon istilah orèng compo', para rabu, è compo' nèka bâdâ orèng soghi nyamana Ji Rusdi. Ji Rusdi. Rèng nè-tanè ghuru ngoca' sanèka. Rè', molaè di ghu-lagghu ghuru nongguin bârung kopi, lebbi kopiyân ta' dhuli mangkat ka sabâ. Wah, ta' mangkat kakè. Dâmma makè ru-kaburu, pagghun sè ajhi pagghun Ji Rusdi. Lah, gini cocok nèka, ghuru. Dâmma kèya. Padâ sampèyan. Padâ sampèyan lagghu' palèman, ghi, ka parantauanna palèman. Nyetir mobil sampèyan. Bâdâ orèng nyetir mobil ru-kaburu, bâdâ sè santai, santai. Jhât mobil ta' patè buru. Santai. Sè ru-kaburu, weng, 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 weng. Coba kabâlika, ternyata wah antri. Sampèyan ngoca', "Arèya sè ru-kaburu." Kajâ, kaburu dâ' emma'. Ternyata aku nella' du mobil dâ'. Aduh, aduh, mon can penyetir ghellâ' lebbâs naraka. Kajâ pogi. Dhâddhi sanèka sampèyan jhâ' ru-kaburu, jhâ' ru-kaburu. Kajâ pogi. Bhender, ghi? Bhender, ghi? Èngghi. Èngghi. Èngghi, oh, trek neng-neng. Allah. Nèka. Dhâbuna beliau nèka bâdâ trek neng-neng, wau sambu nèka. Sebagian kèri, ghuru. Arè makè Alphard. Antri, rè. Jhâ' padâ rè Carry bân Alphard. Nèka tai-santai, tai-santai. Yâ mon ngènjhâl la ta' dâpa' bâdâ. Tabâng jâng-bâjângan, ghuru. Ad-dunya kadh-dhilli. Dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan. Dâ' remma padâ jâng-bâjângan. Tabâng jâng-bâjângan. Ghân kiamat ta' kèra kajâpo. Tabâng dâ' emma. Mon terro kajâpo dâ' remma. Nyarè panyandhârân. Nyarè tembok, mèyan. Matahari dâteng dâri tèmor, pas bâdâ jâng-bâjângan. Nyarè tembok. Neng-neng, ghuru. Apa teppok, deh. Apa maksudnya? Apa maksudnya? Sampèyan ka'dinto para rabu mon terro kajâpo ka dhunnya, nyarè panyandhârân. Nyandhâr ka napa, Ki Muslim? Adâ' laèn, Allah. Nyandhâr ka Allah. Carana nyandhâr ka Allah dâ' remma, Ki Muslim? Sampèyan kodhu andi' ca'-bâca'an è dâlem bân arè sè istiqomah. Makè sakonè'. Maca istighfar 100, maca sholawat 100. La jârèya, tenang-tenang. Padâddhi rèng istiqomah, jhâ' dhâddhiyân rèng duru-ghâdhâru. Kor la bâdâ can matè, mor maca soghi, kakè apa sè èbâca iyâ iko? Kulhu iko, bârâmpa sè èbâca? 1000, la ngallè ka kulhu 1000. Paistiqomah, paistiqomah. Ta' osa ca'-bâca'an, dhâghângan bhâi kor paistiqomah, insyaallah barokah. Wah, kor la bâdâ apa bâ ngallè, yâ. Atanè man nyaman. Ngapa serrèng ngojek nyaman? Nyaman ngojek, kor ta' iyâ. Ternyata bânnya' ollèna, kor. Apa ollè ngojek kèya? Sepèdana kredit. Ngojek, apa, pas ngepas di wadin barisan, pas ju-toju dâ' iyâ. Sambi nèro ghânèka. Ta' mèlo ka panompang, pagghun entar ka ghâdhika motor. Apa? Apa kèng tang sepèda? Sala tangghâl ngala'. La sepèdana sè sala. Paistiqomah. Tekuni satu bidang, maka itu akan menjadi ma'isyah bagi kita. Tekuni satu bidang, paprofesional sampèyan. Insyaallah ka'dinto dhâddhi rejekkè ka kaulâ bân sampèyan. Nah. Sampèyan, Bu, anèka mon terro ta' kabhuru'na dhâri sampèyan. Sampèyan pas ngoca', "Wah, congo', wah, tegghu, wah, ro. Wah, bos, ro, ro, bos, ro." Apa karè long-molong? Kakè apa? Sampèyan ghânèka sè dhâddhi musibah. Arè, tarèng akopa. Pegghel rè la. Dhâbuna Habib Abdul Qadir bin Said Ba'bud, ghuru kèrèjhângan, bâdâ 10 kalakowan sè bisa macellep atèna orèng. Napa'an? Awudu, asholat sunnah bân dzikir. Nomer tello' napa? Mon bâdâ na'-kana' kènè' ana'na dhibi' ro, mèsem, cellep atè. Coba sampèyan peso-lesso, yâ. Paham gini kan? Ini, ini. Aja, ro. Nèbur cellep. Ghu bâdâ ghighir. Ngene, ya, la dâteng. Nèka, senneng nèka, nèbur. Ta' iyâ, Cong? Iyâ, ro. Nèbur. Anapa? Karena mon rèng lakè' ka'dinto ghellâ' non, sampèyan ngako ta' ngako kodhu ngako. Sampèyan nèka mon alako è jhâuna, pas nemmonè na'-kana' kènè' nga' nèka, pagghun enga' sampèyan ka pottrana sè bâdâ è compo', bhender? Duh, ya Allah, dâ' remma tang ana' ro sehat panjhennengngan. Sanèka kan? Kèng sampèyan mon nemmonè orèng binè' nèng è jhâuna, kaloppaè ka binè'. Dina ko' sè ghighir, bhuk bhândheng neng. Arèya malè padâ rèya. Ma' onèng, mèyan. Wah, ghulâ èsakèrèkan bhânto apa? Ghulâ padâ lakè' kèya, sanèka kèya ghulâ. Pon. Para, sè macellep atèna rèng lakè' nèka napa? Mon bâlèman dâpa' ka compo' mèsem. Binèna cellep. Apa? Ya, ghellâ' bân, Bu, ngone bâlâi, ya, ghellâ' bân. Cellep, ongghu cellep. Dhâddhi orèng lakè' nèka mon sampèyan pas molè, orèng lakè' molè, pas sampèyan pas ngoca', "Anapa, Mas?" "Lesso sampèyan." Kor la sapa? Mèsem. Wuh. Kadhâng ngo'-morongo' lè ta' temmo morongo'an. Nah, binèya polè ghighir. Cermet kok. Apa nè, binèya polè ghighir. Dâpa' ka roma, wah, ngo'-morongo'. Apa? Musleh panèka anapa ma' bisa apidato? È roma parappa'na aman. Embiyan nèka la makè senneng kabbhi ka ghulâ. La pas lebur ka pidato ghulâ. È compo' parappa'na ngo'-morongo'. Pelengngen sè maso' ka roma. Sampèyan la bâji' ka ghulâ kabbhi, la jhâ' cocok, mon. Molè la bâ' ka roma. Ana' ghulâ mèsem, binè ghulâ mèsem. Èlang nyommas. Èlang jhâ' ghulâ bânnè rèng kanto, ta' èonjhâng polè la jhâ' iyâ. Paham, paham, Bu? Iyâ, pon. Enten, Pak, insyaallah saè. Pon nyaman makè molè. Aman, aman, aman. Iyâ, palèng seminggu, Pak, komat polè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nomor dua, napa? Tawadhu, andhep asor. Kaulâ matorè ghi, kabbhi ghi, lakèyan binèyan ghi. Tegghu' nèka. Emmas, bilâ la makè èsabâ' ka bucarrèn, makè la èsabâ' ka WC. Angka' emmas ghânèka dâri bucarrèn, èjhuwâl ka toko emmas. Paju, Pak. Paju. Kèng mon arghâna pajhât la 1000 rupiah, makè èonjhuk ka attas langngè', pagghun 1000. Dhâddhi jhâ' bong-sombong. Jhâ' bong-sombong, jhâ' bhâghâ arghâ. Mon jhât la ta' arghâ, ta' kèra arghâ la, kan. Sampèyan mon jhât la kèra emmas, makè manondhu', makè sosoro pasènèka. Mon kèra jhât arghâ, arghâ sampèyan. Adhu, panèka para rabu. Dhu, sèra jhâ' dâdâ sè onèng ka Bhuju' Muddin. Aghi' buru kaulâ mator ghi' ta' ètemmo jhâ' dhi Bhângkalan dhi kamma. Bhender ghi? Anèka, mon emmas nèka. Makè la tadâ' sè kennal, sampè' mangkèn nèka, yâ holè bhuju'. Bânnya' tamoy apa nèka? Nèka ta' tamoy malolo. Anèka. Sobung omor bânnya' tamoy, yâ bâ'-abâ'ân ghi' odi' dâ' tamoy sakalè. Pagghun dhâng-dhâdhângnga maèn eddhung. Pas ngoca' andi' roko' ghi' kowa. Matompes ka towan roma, no. Towan roma, èpètèlkè. Maèn eddhung mèko bân malem, kèng ngamponga roko', ro. Lesso. Bânnè tamoy, matadâ', matadâ'. Apa mon mangkèn nèko jhâ' tamoy nèka? Nèka ghâni saksè'èn empa' orèng saos, empa' orèng nyaksè'èn bhâghus, selesai para rabu, sowarghâ. Nèka bârâmpa orèng? Boh, malarat nèng para rabu. Kaulâ bân sampèyan panèka sè pas dhâddhiyâ orèng yang dihargai orang. Mon ta' kèng rohanina panèka, tèngghi nèng è ajunanna Allah. Jhâ' bânnya' kobhurân panèka ta' èentar, ta' èyaholèn. Pas sampèyan pas ngoca', "Tennang, Kè Musleh. Ghulâ ana' pètto', kompoy salèkor. Ghân maca sorat Ikhlas tong èbâng ta' dâlla ka mèkkèl ghulâ." Mon enga'. Mon ghun rebbhu'ân sangkol. Bhender, bhender, bhender. Abâ' 1000 arè dhâng-kadhâng pèra' ghun ollè 1000 arèna, ghridhuna sè bâdâ. Pas sè dâ'-ngodâ'ân pas ngoca', "Tao kaka' ta' patè nyombhâng," padahal mon sabâ nèka la kaka' kabbhi, ko. Ghulâ matora ka panjhennengngan, nèka langsung maso' ka nomer tello'. Napa? Lambâ'. Ghulâ mator ka panjhennengngan. Panjhennengngan mènabi aghâdhuwân obâng sampè' 300 juta, 400 juta, jhâ' bâghi ka pottrana kabbhi, Ma'. Pottrana sampèyan la marè pakabin bân sampèyan. Pottrana sampèyan la marè aghâbâyyaghi roma bân sampèyan. Sampè' pottrana sampèyan la marè èberri' lapak bân sampèyan. Sampèyan mon andi' pèssè, sabâ' sè 400 juta, bâghi ka pottrana 100 juta, 300 sabâ'. Ghâbây napa, Kè Musleh? Sèttong, sampèyan dâ' budi bânnè jân sehat, jân seppo, jân seppo, jân lemmes. Mon maso' ka masakè' ana'na ta' kèra majâri. Pangara ana'na majârna, kèng tako' ka binèna. Binèna pas ngoca', "Bâjâr, bâjâr. Bâjâr, bâjâr." Dua kopak. Ma' dâ' dusto, dusto. Bâjâr, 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 èkowa. Bâjâr, èkowa. Ana'na kakè marèn mondhuk, ana'na kakè marèn asakola'a, tompes marèn pèssè jârèya. Aotang ka sapa, èko? Adâ' eppa'na bâ ghun lep-kelleppan, dâ'. Pas ngoca' sè binè', "Ghâbâyyaghi BPJS, lah." Sanè ghâbâyyaghi BPJS, pas ghun ètalon-talaghi. Yâ sothok, marè èoperasi, yâ sothok, wer. Yâ jhâ' majâr bân ta' majâr kan laèn, ghi. Uang tidak pernah berbohong. Yâ mon larangan, yâ kualitasnya bagus. Jhâ' sakèng bâjâr bân ana'na kan ta' osa ngangghuy BPJS. Laonan makè nyothok, ghi. Jhâ' larang, ghi. Maghi maso' ka kamar, ro AC. BCL. Salawah kellas palèng mabâ, èontallaghi palèng. Adhu, jhâi'na sar-kasar lè ta' ètemmo karo. Yo bras. Yo bras ya, kok. Ya, polana, ya, coba mantona jârèya. Jhâ' sakèng èbâjâr, jhâ' ta' kèra yo bras naonan. Pon parlo ta' osa jhâi' bâdâ sè tèmpèlan dâ' iyâ. Bu, èdingngaghi. Mara èdingngaghi. Mon ghi' toro', jhâ' ngonjhâng polè mon ta' toro'. Ghulâ mator ka sampèyan. Oh. Empèyan pas ngoca', "Ghulâ mon kèra rèng towa Kè Musleh, ghulâ atoro', ah." Sabâb rèng towa ghulâ sè masakola, rèng towa ghulâ sè ngèlaè, rèng towa ghulâ sè nyombi, sanèka. Rèng towa kabbhi. Mon mattowa napa? Dâ. Sè ngèlaè sè èkapolong tèdung ro sapa? Dhigghân ghulâ jhât mon apidato ngan. La ta' nèng obâ sakalè. Mon mènta sè alos ngonjhâng kèyaè laèn. Wo. Mangkana empèyan, empèyan nè malè tao, èkoca' mattowa. Apa mattowa nèka? Pahormat papadâ bân ka rèng towa. Wah, mon ana' tamba nyamana manto. Apa manto rè? Manyaman na' poto. Ta' cocok è kabâlâ, tè. Ma' ta' manyamana na' potona para rabu. Ènangghâ'aghi pangajiân. Ènyonjhângaghi orèng walima'an, ènyambelliyaghi sapè, nyambelliyaghi nèka. Èpanyaman na' potona ghun èpatoju' nèng kuwâdhi sem-mèsem èpadu-foto. Padahal eppa'na ngabi' 100 juta. Ya pojhur eppa' panèka ta' pegghellân, eppa' nèka tadâ' èrè, eppa' panèka tadâ' dengghi. Kor sè pentèng ana' la padâ, alhamdulillah. Padâ napa? La padâ tarèsna. La èpafoto, èpellu'-ghellu' lendhâ. Pas ngoca' rowa, pona otang èko. Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Allah. Ongghâ bâ'na? Ongghâ. Ka attas, ah. Madâna. Ajor-ajor remmet kangkol. Ah, ngoca' sapa, Pa', sapa'an. Mangkana, alangkong. Ghâbây napa polè pèssèna sampèyan sè ta' èbâghi ka ana'na nèka? Sabâ' ka masjid, Pa'. Sabâ' ka mosolla. Makè ghun 10 juta, sabâ' ghâbây sangona sampèyan ka akhèrat. Èngghi? Sabâ'. Jhâ' majârrè. Dhâddhi sampèyan panèka. Bâdâ masjid, sabâ' 10 juta. Pèssèna sampèyan ghi' bânnya'. Ghu'-lagghu' mon matè sampèyan bisa kennèng sampè' ka pètto'-pètto'. Ghu'-lagghu' mon ghi' bâdâ, ta' pagghun èkala ana'na, Din. Sanèka, nè. Oh, mon èkabbhiyâghi ana' ta' mèlo. Ana' pa'-empa' èmellèyaghi sepeda motor kabbhi, la mellè kabbhi. Ghi' buru Jumatan adârâ' ta' mèlo dhi ana'. Ta' mèlo, adârâ'. Eppa'na ta' èjep, jâ. Hah? Ah, ummina pas ngoca', ampon ngoca'. Eppa'na bhâi padârâ'. Apa nè? Jâ' tang sepeda. Arè mon ana' mau nèng sampèyan. Lerres, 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 ghi. Mangkana, kaulâ mènta tolong, sampèyan mon andi' pèssè, ghi ka'dinto. Yâ, tapè para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, lambâ' panèka pajhât malarat. Lambâ' nèka malarat. Termasuk lambâ' ka'dinto èngghi ka'dinto, sabbhâr aladhinin ommat. Sabbhâr aladhinin ommat. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto dâ' lessona. Mangkèn panèka, kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, aladhinin panitia dâteng dâri masjid, langsung pas bâdâ pangajiân enggâ' mangkèn panèka. Makè so-lesso mangkat. Kaulâ mangkèn la so-lesso mangkat. Kèng demi ngobatin panjhennengngan. Dâri ka'dinto para rabu malar moghâ tarè-tarèma bân Allah. Amin. Pon. Terakhir. Bâjâng ngojâm. Ya, sangko' ollè nèng 2 mennit, mon. Apa kol 3? Arèya, ya. Ya, sangko' ta' andi' jam apa. Wa husnu khuluqin wa huwa kamalul iman. Kan ghulâ empa' mator, tello' la marè bahas, kan ka'dinto. Paghi' tambâna lèma'. È dimma sè nemmowa? Husnul khuluq. Bhâghus tata Tata krama, can rèng Madhurâ, tata krama nèka èlmo dâ' kètab èko, èlmo dâ' tolèsanna. Bhender, ghi? Nèka sè bânnya' neggu' generasi seppo. Mangkana generasi seppo makè ta' patè alèm, kautamaan tettep dimiliki generasi seppo-seppo. Makè can akal, can peddhângnga mata, acora' alèman sè dâ-ngodâ. Al-fadlu lil mubtadi, wa in ahsanal muqtadi. Keutamaan tetap dimiliki generasi yang sepuh, walaupun secara kasat mata acora' bhâghusân sè ngodâ, pagghun keutamaan èkaandi' sè seppo. Anapa? Rèng seppo ka'ènto lebbi adhâlluwaghi tata krama. Karna mon ghulâ bân sampèyan palèmana ka masyarakat, tata kramana bâ' adâ', èlmona bâ' budi. Toro'aghi èlmona, tata krama bâ' adâ'. Anapa? Buru ètarèma. Kèng mon èlmo bâ' è adâ', tata krama è bun-budi, bâlânnyet ngabâssaghi. Terros iki. Kadhâng tidak tahu diri dan tidak bisa menempatkan diri. Dhu jhâ' nèng bârung kopi ngocol hadis. Ghu kennengnga, iyâ. Ngènom kopi sampèyan bâbiyasa saos, ta' osa col-ocolan hadis. Adâ' ghi' nèng bârung kopi, bâ ngoca', "Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam." Nèka riwayat Imam Bukhari bân Muslim, muttafaq alaih. Ghâruwa pas sè bâdâ è bârung kopi, bâ ngoca', "Ta' langkong, Kèyaè, ma' ta' nangghâ' pangajiân sampèyan." Nèka terro rung-bârungnga, Kèyaè. Mon nangghâ' pangajiân, ghulâ molaè ghellâ' è kassa'. È mosolla. Ten ta' col-ocol hadis kan. Ngakan kelengkeng ghulâ. Ana, bânnè kennengnga. Iyâ bilâ la èsoro bân MC ghulâ, toju' è ka'dinto, nèka èberri' katoju'ân. Anapa ma' ta' toju' Kè Musleh? Ghâruwa bâdâ sè budi nèser ghulâ ta' peddhâng. Dhâddhi ghulâ mangkèn manjheng. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka la kadhung èsoro, èpadhâghu' emmik. Yo, Con, makè lepot-lepot. Dhâggi' sampèyan pas ngoca', "Ro sala ro pidatona." Ghântè. Kan ta' repot. Padâ bân mangkèn nèka acara nèka. Panitiana, hi? Orèng-orèng sè nyombhâng ka panitia nèka mangkèn nèka bâdâ empa' sombhângnga, Ma'. Sèttong, nyombhâng obâng. Bagus. Duwâ', nyombhâng tenaga, polana ta' ghâdhuwân obâng. Bagus. Tello', nèka ghi, nyombhâng bhânta, abhânta tok. Kèng ta' nyombhâng, bagus. Anapa? Pak-ngompaghi kènè nyaman. Jhâ' apa kèng terro kangko' rè. Lebur nèka. Ya, pon. Dhigghel, nèka mon bâdâ na'-kana' kènè' nga' nèng kanto, hadir ka pangajiân, torot, Pa'. Anapa? Tako' èoladhi bân rèng soleh dhi-budhina, asal andi' nasib jhubâ', pas èobâ bân Allah andi' nasib bhâghus. Polana panglihatna orèng soleh ka'dinto bisa ngobâ nasib. Pon. Dhigghel jhâ' ghir-ghighir. Mon eppa'na salèng-lèng dâ' iyâ ghighir. Ponanan jhâ' na'-kana'. Yas, aroh damai dengan dunianya masing-masing. Mon sampèyan jhât bâjâna toju', toju'. Pon. Bâdâ sè nyombhâng bhânta, bhânta tok. Ètanya'aghi, "Kakè ma' ghun nyombhâng bhânta, ma' ta' nyombhâng pèssè?" "Engko' rè motivator." "Apa motivator?" "Tokang sotthok." "Mon sè sotthok la berangkat, bâgi nyotthok-ketthok." "Oh, iyâ, iyâ, bagus, bagus." Bagus nèka. Kèng sè nomer empa' nèka sè jhubâ'. Napa? Nyombhâng manglo, la pas manglo. Pas dâ' bhendherra panitia, manglo malolo. Anu, anu, arajâ' pas anu, nyèwa'a terop sè mapan. Anu, anu. Embiyan jhâ' manglo malolo. Ta' cocok terop, Pa'. Nyarè terop sè mapan. Bhendhâin. Mon ghun manglo makè sapa tao. Bhender napa bhunten? Ghulâ è compo' abângon masjid. Lastarè, pon. Bi' ghulâ kaduwâi. Pertama nyamana Haji Karimullah, pas ghulâ kaduwâ. Ghulâ ngoca', "Makè kiamat korang saarè marè, dhigghel ta' osa anu-anu." Èngghi, jhâ' ghun kaduwâ. Dhigghel jhâ' anu-anu proposal, jhâ'. Èngghi, yâ. Anu, ta' osa ta-mènta nèng è lorong, èngghi. Bâdâ èngghi, tadâ' èngghi. Torè. Nah, duko angkowan marèn nèka. Allah jhâlân. Bellung bulân lastarè. Sella marè, para rabu la marè ècèt, pas dhâddhi ngorè. Ka'dinto anu, Kè Musleh. Pellai ghâllu, anu. Ècèt towa. Pellai ghâllu, kènto. Ghulâ neng-neng ghulâ. Kèng tahan tabu' bi' ghulâ. Oke. Dâ' remma nèka sè nyamana. Kènto pabâk nagrasan, Kè Musleh. Molaè ka jhâuna peddhâng. Oh, saè ngobângaghi, can ghulâ. Neng-neng, Pak. Dhâddhi sampèyan nèka kemarin panitia nèka, mon bâdâ sè manglo, pangoca'. Pèssèna ghâmpang. Arwah nyorot dâ, yu. Pangoca', jhâ' kok ghuna usul, ya, Pak. Ghuna usul. Nah, begitu. Makè imtihan sanèka, makè pangajiân sanèka. Nah, apa bhâi, pagghun la bâdâ nga' ghânèka. Mangkana para rabu, bilâ la ta' sala mètorot Allah, ta' sala mètorot Rasulullah, berangkat jhâ' ding-ngèdingngaghi bhântan orèng. Anapa? "Fa inna likulli syai'in muhibban wa mubghidha." Karena setiap sesuatu pasti ada yang menyenangi, pasti ada yang membenci. Pasti, ta' kèra burung. Nah, mangkèn ka'dinto, sèra sè nerrossaghi Bhuju' Muddin, ghuru-ghuru langghâr ka'dinto. Bâdâ kapatèyan ghuru langghâr sè tampil. Tahlilan ghuru langghâr sè tampil. Na'-kana' kènè' èkennalaghi ka Allah lèbât tauhid, wujud, qidam, baqa, ghuru langghâr. Sampèyan nyonnata ana' mènta du'a, ghuru langghâr. Itulah muddin-muddin sekarang. Namanya Qayyimuddin, Hakimuddin, Imamuddin. Nah, penghulu agama. Ka'dinto. Mangkana para rabu, ghuru ngajhi ka'dinto sè bâdâ è ghâr-langghâr ka'dinto adalah penyelamat dhisa ka'dinto. Kok bisa, Ki Musleh? Bilâ Allah matorona musibah dâri langngè' èpatorona ka dhisa ka'emma. Pas ternyata Allah ghi' mèreng bâdâ orèng sè latèn ngajhâri ngajhi ka na'-kana' kènè', maka musibah ka'dinto èangka' polè ènyarèyaghi kennengngan sè tadâ' na'-kana' ngajhi Qur'an. Maka ghuru ngajhi ka'dinto para rabu adalah orang yang terhebat karena mereka yang mengenalkan kita kepada agama. Mon sè laèn, ghun karè nerrossaghi. Kèyaè pesantren, karè nerrossaghi. Tapè mènabi kèyaè langghârân, berrâ', napa polè? Na'-kana' ngajhi lambâ' bân mangkèn la ta' padâ. Mon lambâ', na'-kana' ngajhi ka'dinto para rabu ghi' ta' maghrib la dâpa' ka mosolla, bhender? Tamaso' Musleh panèka. Ghi' ta' maghrib dâpa' ka mosolla. Anu napa? Jeddhingnga kèyaèna èyessè'è. Yâ, dâlem èsapoè. Kèyaèna ghi' ta' kalowar dâri dâlemma. Kalowar, adzan, ngimamè. Berarti mon lambâ' santrè adântè' kèyaè, kèyaè adântè' santrè. Mangkèn tabhâlik, kèyaèna ra'-mara' maghrib posang, na'-kana' ghi' dâ'-dâteng. Kadhung dâteng bânnè ghun nyambi Qur'an, pa'-dâpa'an pagghun nyambi pentol, sempol, colo'na bânnya' saossa. Qur'an ètèngtèng, pentol ètèngtèng. Pentolla tadâ', sempolla tadâ', plastik èbuwâng è adâ'na dâlemma kèyaèna. Sapa sè asapowan? Ma' kaèna. Ma' kaèna ècabisi bân wali morèdda? Tadâ'. Tadâ', malaè pangajhi ro'-noro'aghi ka tatangghâ. Bilâ la bulân Sabân la bâdâ santrè anyar polè, la ta' temmo jhâ'ânan sapa. Bhender? Bhender iki? Bhender, èpatoro', patoro'. Pojhur kèyaè, tepa'aghi kèyaè sabbhâr-sabbhâr. Ana'na sapa? Ana'na sapa, Bonyong? Ana'na Fuadi nèko. Dâmma, Bonyong? Ta' onèng èko. Iyâ, mangkana ghulâ segghut bâk kasar bânta para rabu. Napa? Bânnya' mangkèn rèng towa lakè'. Ta' langkong, ta' langkong. Lebur ka mano'. Pèta'è dâ' mano'. Ana'na dâteng. "Pa', ha. Dimma tang Qur'an, Pa'?" "Sapa sè ngajhi?" Ta' toju' eppa' rèpot atanya ka eppa'. La ghânèka nyamana eppa' sè lebur ka bu-obun mano'na, dâlla ghighir ka ollèna mano'na. Ghuru ngajhi tatemmo bân rèng towana, ghuru ngajhi tatemmo bân rèng towana. Ana'na kakè ngajhi ka roma, iyâ kan? Èngghi, ko. Satèya samènggu ta' ngajhi la, èko. Adhâbu ghânèka eppa'na, "Eh, masa' èko? Eppa'na bapa' ta' tao." Mangkana ghulâ mator ka ghuru ngajhi, ka kèyaè pangajhi. Ajunan mènabi sèdhâ, Kèyaè. Ghulâ nyaksè'ana, ajunan salamet è ajunan Allah. Salamet, Kèyaè. Lho, ma' ta' salamet, jhâ' bâjârân, dâ' bâjârânna. Èparèpot malolo. Bân ajunan la èdhâbuwi sareng hadis, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Ajunan ka'dinto manusia terbaik. Siapa manusia terbaik? Na'-kana' sè ngajhi Qur'an bân orèng sè morok Al-Qur'an. Ajunan ka'dinto. Salamet ajunan, ghi. Salamet. Mon sè neggu' mik nèka padâ ta' ètemmo, ghi. Padâ ta' ètemmo. Tapè pengumuman ghi' tadâ'. Sè neggu' mik ka'dinto para mènabi sobung omor, rèng Banyumas ta' kèra patèha, yâ. Karna sè neggu' mik nèka tokang pidato sè èkabhuto, sè malolo ètelpon, ghellâ' non, ghellâ' non. Mon ghi' ta' dâteng, wa. Sanna marè-marèn molè ta' kèra telpon, jâ'. Apa la dâpa', jâ' la tabentor, jâ' la posang, adâ' la. Èngghi, nawan tokang pidato. Mangkana, moljâ'ân kèyaè sè ngajhâr Al-Qur'an. Salamet ajunan, kèyaè. Salamet ajunan. Iyâ, kosa apa cè' sabbhâr. Kosa nekedhâ. Cermet mon ngabâs ka bâli. Lesso. Allah. Ana' ler-meller. Kaulâ nèka mèkkèr santrè, ta' ajâpo' sè mèkkèr binè. Hak lillahi ta'ala. Kaulâ ghi' buru mangkadhâ ka kanto, ghi' èpaposang. Èpaposang kaulâ. Bâdâ santrè kan kaulâ masjid ta' èbâddhâghi Jum'atan è compo'. Èpajum'at ka anu, polana ta' memenuhi syarat. È compo' santrè 650. Mangkat ka masjid car-kalakèr. La bânnya' sandal èlang, la èkala' bânnya'. Ijâ nakal. Ngara sandal èkèco' kancana ro, pangala'anin rèng laèn. La adâ' ghulâ la katampowan. Adâ' santrèn Kè Musleh ngala'an sandal. Ta' nangko. Èdingngaghi. Mèkkèr santrè 650 la ta' ajâpo' mèkkèr binè ghulâ. Pon pas 1000 dâ' remma, mèrèng ra. Kènè' dingngaghi. Dè', kèyaè ghuru padâ bân kassa, Buk. Aro, Buk, aro, Buk. Apa sè amonyè, ro? Dok, dok, dok. Aro diesel, Buk. Des, yâ bâli polè. Saktè bânjong. Dek, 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 dek. Diesel. Anènga. Lampu sè bâdâ nèka para rabu. Lampu napa angèn. Nèka ta' kèra tèra' mon dâ' diesel, ko. Bhender. Sound sè nyaman nè sound system nèka. Ta' kèra amonyè mon dâ' diesel, ko. Kèng berhubung sound-na la nyaman, sowarana nyaman, sampèyan ngèdhing, kaloppaè ka diesel la. Aro èdina kadhibi', ro. Nèser. Aro èdina kadhibi'. Mè' pas bâdâ'â sè enga' panitia dâ' remma solar kana adâ'. Aro. Ghuru sè nèka, bilâ morèd la sukses, èdina'aghi ghuruna. Èdina'aghi ta' monyè ghuruna. Aro santrèn ghi' anu, adâ', adâ'. Ijâ diesel. Kèng coba' rè, pas matè sound rè, matè sound. Mon ta' alonca' ka diesel. Huh, yâ diesel Cina yang goyah. Ta' la ghurun sè nyapo. Bhender, bhender, ghi? Ini kan, sandal èlang la bârri'ân ka engko'. Allah, alhamdulillah. Mon jhughâ roma. Orè', oh, nyarang ojhân. Mandi tokang sarang nè' kènè. Alhamdulillah. Sè towa la dâ' sè mandi, yâ. Bâgi ka sè kènè', Bang. Alhamdulillah. Acora' iyâ ongghu, Cong. Yâ, angèn dâteng-dâteng bâ'na. Lebur, kan? Kennèng sambi kacarèta ka Sumenep dhâggi'. Jhâ' è Sampang tokang sarang na'-kana'. Allah. Jhâ' sè wa-towa la dâ' sè mandi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sempol marèn. Iyâ. Ta' osa rang-larang cabisân. La berri' pentol marèn la poko'. Wah, ghulâ èmot ka anu, ghulâ rabu. Ghulâ èmot ka dhâbu. Jhâ' sakèng bânnè kèng karna pa'-empa', ta' kèra paojhân. Kèng polana Allah nèser ka sè kampan. Napa, yâ? Na'-kana' bhâji' sè nyoso. Wah. Èngghi, yâ. Pas, anu, Guru. Napa? Bân-kèbân, Guru, kèng tako' kalaparan. Dhâddhi bânnè kèng nèser ka ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan nè mèller, la cermet ka rowa ngarana. Dhâddhi makè bhumè Guru cermet. Alhamdulillah, na'-kana' kènè' bisa, nyaman, nyaman. Nyaman dâ' budi. Apa yâ ma' obâ tokang sarang arè. Cora' saktèyan rè, Mas. Allah, alhamdulillah. Aduh, ngabâs sobu'en bhâi tako' maghi ojhân. Alhamdulillah. Nèka, Pak, ghulâ lebur bânnya' na'-kana' kènè' èpanoro' pangajiân, lebur. Napa, Kè Musleh? Berarti ka'dinto, bhuju' Muddin mangkèn haul kalima. Nèka bisa dhâddhi ka-20, ka-30, ka-40, ka-50. Ma' bisa, Kè Musleh? Bilâ sè seppo sobung omor. Nèka, mon, bâgiyân kang tokang sarang nèka sedikit. Sè bâdâ rèya la, rèya la. Diambil alih. Jadi, la nèka, nèka, nèka. Nèka muslimatna nèka. La nèka muslimatna. Ghânèka dhâggi'ân. Jadi begitu namanya regenerasi. Karena kalau mereka tidak dilibatkan, bahaya. Mangkana ghulâ para rabu kadhâng agak miris, ghi. Na'-kana' kènè' ta' ollè maso' ka masjid. Jhâ' sala'aghi ko' lagghu' mon pas masjid kosong dhâri sholat berjamaah. Karena na'-kana' sudah tidak dibiasakan ke masjid. Pangoca', rammè, Kè Musleh, mon bâdâ na'-kana' è masjid, è Mekkah Madinah, jhâ' salang pacuwèk. Bhender. Sampèyan è Mekkah Madinah sè pernah umroh, sè pernah haji, coba oladhi, salang pacuwèk. Wah, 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 sanèka. Iyâ, pa terros, possa' malolo masjiddhâ. Mon è kanto, bâdâ na'-kana' kènè', pokol, keluar, keluar. La ta' lebur ka masjid molaè ghi' kènè'. Karena la ta' lebur masjid molaè kènè'. Jhâ' paksa ghu' lagghu' wa'-towa'na soro ka masjid. Ta' bisa kan, ta' terbiasa. Nah, sè ka'dinto. Para rabu. Sajan ghulâ molja'aghi. Ampon. Ghulâ polana ghi' langsung ka Sumenep, ka Bâto Potè, jhâu polana. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Samangkèn ka'dinto bânnè kèng niyat nyo'onnaghi saporana Bhuju' Muddin, tapè sè bâdâ malar moghâ ngaollèya barokana Bhuju' Muddin. Sè hadir kalabân barokana Bhuju' Muddin, ter-terrosa sehat. Ter ghi' lanjhâng omor. Rejekkèna lancar. Rejekkèna barokah. To-potona dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng husnul khatimah. Padâ maso' sowarghâ abhâreng Bhuju' Muddin. Padâ maso' sowarghâ abhâreng Ghustè Kanjeng Nabi. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا، يا ربنا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه، ما تلوناه، وما عملناه من الأعمال الصالحات، وما تصدقنا في هذه الساعة، هدية واصلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وخصوصا إلى حضرة المرحوم بوجوك مدين الذي ذاك ضريحه. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. اللهم من بركاته وأسراره يسر لنا أمورنا وحصل مقاصدنا واقض حاجاتنا وطول أعمارنا وصح أجسادنا واجعلنا وأولادنا من العلماء الصالحين المجتهدين العاملين الموفقين للخيرات الهادين المهتدين إلى صراطك المستقيم الفائزين بسعادة الدارين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih disampaikan.